Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 4 renk slime karıştırırsak sizce hangi renk olur? Şimdi hadi deneyelim karıştırıp. Birazcık maviden koyuyorum. Azıcık pembeden koyuyorum. Birazcık da mordan koyuyorum. Şimdi karıştıralım hepsini. Siz de tahmin edin bu arada arkadaşlar. Ne renk çıkacak sizce? Sence ne renk çıkacak Melike? Bence mor gibi bir şey çıkacak ya da yeşil. Çek uzat biraz. Ne renk oldu bakalım? Evet, ne renk oldu? Pembe gibi oldu. Böyle arkadaşlar bakın. Evet, göster bir daha. Arkadaşlar böyle oldu. Pembe gibi oldu. Pembe